num ei Samuel Caderas da Ruschein ed jeu sun staus sco scritur alla scola da talents. Miu num ei Serafin Bundi, jeu sun da Mustér e sun ius giu alla scola da talents per daventar profi da ballapei. El plan era vegnir ballapeist, naturalmein, ma ne, cu ti sas verament far quei che ti fas il pli bugen sco professiun. Also, crei che pli bi datti buc. Nus vein lu udiu vonzevia nua che ei vulan arver ina scola da talents. E ben era nus che fin ton sport fuss quei almein ina super opziun. Jeu level ir alla scola da talents pervia da che mia finamira era cun 12 onns da vegnir in atlet olimpic e gudignar la medaglia dad aur. Allura era quei adina stau mia finamira da sesviluppar vinavon ed jeu hai udiu da quei e hai tertgau quei fuss ina lessig da saver combinar la scola cul sport. Allura hai priu la decisiun da far quei pass. Jeu spitgava atgnamein che sai en quella scola fa fetg bia sport, sper igl emprender. Ja, quei ei lu stau aschia. Per la gronda part enteifer in'jamna savein nus far nies sport. 15 uras ad jamna savevan veramein trenar, quei era naturalmein il sport, quei era naturalmein da gliez temps tut, quei era nies hobi, nossa veta. Nus gnivan tuttina d'emprender, nus gnivan tuttina da far quei da scola che vegn dau avon, aber nus vein bia pli bia temps da far cun, cun quei che nus levan aunc far cul sport. Quella scola han ei halt era dau avon a nus d'esser fetg sur sesez. Also la scola da talents pretenda d'in scolar che lezza pli sur sesez che in scolar che va alla scola secundara, ni? Sun jeu proms ni sun jeu buc proms? Also in che vess dit, na, els pretenden per mei memia bia, quella piars la nuot. Quei sto verament esser schon al tgau che sto constar. Aschia ei quei verament falliu la fallida via. Jeu vai sun mo staus in onn a scola, alla scola da talents, perquei ch'jeu vai suenter cun 13 onns, 13, 14 onns vai jeu calau da dir cun skis. Quei ei forsa stau quei temps ch'ins ei vegnius plaunsieu alla pubertad, ni? Avevo che mes collegs dalla classa secundara han suentermezdi la mesjamna suentermezdi liber per exempel. Ed jeu avevo da dir cun skis, avevo da trenar lu, ni? Ed jeu avevo il plascher che ha schau suenter cul temps. Jeu hai giu fetg disclet cun blessuras. Aber jeu crei che las blessuras fussen buc stadas, fuss jeu tut zanu'auter. Sche mel anavos diesch onns pli tard sto jeu dir, jeu hai empriu dad esser sur sesez, jeu hai empriu da da prender atgnas sligiaziuns. Jeu sun leds che jeu far quei pass là. Aschi leds che jeu fai sun.